السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا يا ارحم الراحمين اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا اللهم سهل لنا حفظ العلوم وهب لنا واسعات الكون بجاه نبيك المعصوم صلى الله عليه وسلم اللهم انا نسالك العلم اللدني والمشرب الصافي الهني وهاب غني ونعوذ بك اللهم من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع وعين لا تدمع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى نوينا ما نوى به سلفنا الصالحون نوينا ما احاط به علم الله تعالى من حسن النيات الحمد لله الحمد لله سننتياسا بجد بجي شكر كي الله سبحانه وتعالى تسليم بها النعمة الحمد لله كي تبي بلي برسما كجيان كتاب رسالة المذاكرة yang ditulis oleh Al Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al Haddad. Dalam pembahasan kitab ini masih di sini Imam Al Haddad di bab pertama membahas tentang rihal yang menjadi asas dan pondasi dari segala kebaikan yaitu adalah ini. taqwa. Naam. At-taqwa intisari daripada segala kebaikan. Dan nah, di sini beliau memulai mendefinisikan at-taqwa kemudian membawakan uh, ayat-ayat Al-Qur'an yang berkaitan dengan takwa kemudian hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan takwa dan juga kalam ulama eh, perkataan para ulama salihin yang berkaitan dengan takwa. Pada nah. pertemuan lalu kita bahas beberapa perkataan a'immah. Naam. Di antaranya perkataan Sayyidah Aisyah dan juga perkataan Sayyidina Ali tentang takwa dan kemudian perkataan para tabi'in dan yang setelahnya Qatadah Qatadah bin Da'amah as sedusi Naam beliau berkata maktubun fit taurati ittaqillaha wa mut haythu tertulis dalam kitab Taurat bahwasanya ittaqillaha bertakwalah kalian kepada Allah wa mut haythu terserah mau matinya gimana kalau bahasa kita aman kalau orang sudah takwa terserah mau ngapain Mau mati dalam keadaan yang dia mau, insya Allah dia mati dalam keadaan yang dia mau. Mau mati dalam keadaan sujudkah? Mau mati lagi baca Qurankah? Yang penting, yang penting kuncinya satu adalah taqwa. Jadi taqwa ini adalah kunci daripada kesnul khatimah. Itu berkataan daripada Sayyidina Fatadah. Kemudian juga berkata Al A'mash yang kita sempat bahas juga. Ibn Mahran, Sulaiman bin Mahran namanya, Al A'mash. Man kana ra'su malihi taqwa kan latil alsinatu an wasfi ribhi. Barang siapa yang menjadikan taqwa sebagai modalnya maka tidak bisa diutarakan, tidak bisa diutarakan keuntungannya. Sangatlah besar, enggak bisa dihitung keuntungannya. Kalau orang berniaga atau berdagang dia punya modal. Dan dari modal itu dia akan berapa menghasilkan keuntungan? 10% ke 50% ke ada yang 100%, ada yang sekian 100% masih bisa dihitung. Tapi kalau orang yang menjadikan modal perniagaannya adalah taqwa, perniagaan kepada Allah, perniagaan kepada hamba-hamba Allah, dia jadikan taqwa sebagai modalnya, maka tidak bisa dihitung berapa persen keuntungan yang bakal dia dapatkan dari modal itu. Nah, ini berkata Al-Amash. Nah, kemarin sampai situ tuh kita bahas. Nah, sekarang ada perkataan yang terakhir. Jadi seorang ulama yang sangatlah terkenal. Bishr Al-Hafi Namanya Bishr bin Al-Harith Al-Hafi Di sini beliau mengatakan Matinya orang yang bertakwa Itu adalah Kehidupan Yang tiada habisnya Orang yang bertakwa senantiasa dia hidup Walaupun dia sekarang di dalam liang lahat. Tapi tetap gara-gara dia bertakwa, senantiasa dia hidup. Wala taqulu limay yuqtalu fi sabilillah amwat. Mautam bal ahya, walakin Allah insyaallah hake. Jangan kalian uh, bilang bahwasanya mereka mati. Mereka yang apa namanya gugur di jalan perjuangan Allah Subhanahu wa taala mati syahid gitu. Orang-orang yang mati syahid tidaklah mereka mati. Mereka hidup. Senantiasa so, mereka menikmati nikmat yang Allah Taala berikan kepada mereka dalam keadaan gembira, farihin, sangatlah senang mereka dengan apa yang Allah Taala karuniakan kepada mereka. Begitu, tapi itulah orang yang bertakwa sebenarnya matinya itu adalah suatu kehidupan baginya dan tiada ujung bagi kehidupannya. Ah, namun sebaliknya germa tegaumun wahum senasi ahiyau. Ah, kalau orang yang enggak punya takwa sembuh dia sudah mati. Walaupun sekarang dia lagi berjalan di atas bumi. Namun walaupun dia masih hidup, eh, rohnya masih ada di jasadnya, tapi gara-gara dia enggak punya ketakwaan, sebenarnya itu adalah orang mati. Gitu. Beliau berkata, "Qad ma taqumun beberapa orang dianggap mati. Wahum fil nasi ahya'u." Padahal dia masih hidup, berbaur di, manus di kalangan manusia. Gitu. Hidup di kalangan kita masih ada, masih ngomong, masih makan, masih minum. Tapi karena dia nggak punya taqwa, hakikatnya dia adalah orang mati, jadi emang ada uh, Hayah atau kehidupan yang sebagai gambaran, gambaran kehidupan. Ada hakikat kehidupan, ada juga kematian, gambaran kematian, dan ada hakikat kematian. Kalau gambaran-gambaran ya itu tuh, gambaran kehidupan, eh, roh ada di jasad itu gambaran kehidupan surah suratul hayat gambaran kematian bila mana ruh telah terpisah dari jasad gambaran kematian tapi kalau engkau mau menembus hakikatnya bukan seperti itu definisinya kehidupan atau kematian definisi kehidupan adalah mereka orang yang bertakwa baik pun ruhnya masih di jasadnya atau tidak dan kematian adalah orang yang tidak punya takwa baik pun ruhnya masih di jasad atau tidak sudah mati orang itu nah inilah kata siapa bishr al bishr al hafi seorang yang sangatlah luar biasa ini bisyr hafi pada pertemuan lalu kita jelaskan ya beberapa manaqibnya dan beberapa perkataan-perkataan bijaknya ya kan beliau pernah berkata tidak akan menyicipi manisnya ibadah bila mana di hati seseorang itu masih ada ke apa namanya kesukaan terhadap ketenaran kalau di hatinya masih demen dikenal orang, demen gini kalau bahasa modernnya, demen kalau dia posting orang orang banyak like, dia posting nih, posting so, di IG kah atau di FB kah, orang banyak like, wah, GR dia. Kadang-kadang <guruh> itu yang dijadikan, wah ada berapa nih, yang apa followersnya, ada berapa subscribe-nya, itu tuh, itu, bagus menjadi <tuh> ukuran banyaknya alhamdulillah lebih manfaat ya betul tapi jangan itu dijadikan tujuan begitu engkau kalau mau berdakwah di sosial media bagus berdakwah eh, biarkan ada yang melihat enggak ada yang melihat jangan sampai karena sedikitnya yang melihat menjadikan apa namanya semangatmu turun enggak teruslah berdakwah dimanapun kau berdakwah dengan sosial media ke atau yang lainnya gitu tapi jangan kita jadikan angka itu sebagai sebagai tujuan kita ya, gitu itu bahaya kalau seandainya kita uh, sudah terkena penyakit suka tenar itu penyakit itu penyakit hati yang sangat sulit diobati penyakit namanya suka tenar suka dikenal suka dihormati sebenarnya problemnya bukan tenar nih atau bukan dihormatinnya, sebenarnya sukanya itu yang jadi problem penyakitnya sukanya ada orang yang tenar tapi dia biasa-biasa aja sama ketenaran Nah, itu orang biasa aja. Tapi ada orang yang enggak tenar tapi dia suka untuk tenar. Itu sudah kemalinya itu. Masallallahu salamun wa ya. afiyah. Itu namanya hubbul jah, cabang daripada hubbul jah. La ilaha illallah itu bahaya penyakit itu ikhwan. Penyakit kata Bishrul Hafi, selagi orang itu ada penyakit suka tenar, maka dia tidak akan pernah mencicipi lezatnya ibadah. aji. Kau akan bisa mencicipi kelezatan ibadah, Sholatmu bagaimana, puasa bagaimana mengaji Quran kok bisa ya orang tua mengaji Quran sampai berjam-jam. Eh, mereka lezat kok dengan itu. Nah itu bagi mereka yang memang di hatinya sudah enggak ada lagi cinta ketenaran. Semoga Allah Taala bersihkan kita. Bersihkan hati kita dari penyakit itu insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Itu bishrul hafi. Bishrul hafi padahal dulunya orang orang biasa ikhwar. bukan dari kecil terdidik dengan didikan ulama kagak. Bahkan dalam ceritanya kan beliau itu sempat uh, apa namanya? ghaflah lagi. Kepada Allah Taala kan kita apa namanya ceritakan pada pertemuan lalu ya Bishr al Hafi apa arti al Hafi al Hafi artinya orang yang tidak pakai sendal nyeker kalau bahasa kita dan itu bukan kabilah, bukan itu julukan Bishr namanya Bishr Bishr yang nyeker kenapa kok nyeker memang dia nyeker tidak pakai sendal kenapa Kagak mau pakai sendal ah itu dia ada ceritanya dan ketika beliau lagi uh, apa namanya lalai. di jalan Allah Ta'ala Kemudian dia melihat Apa namanya itu uh, Satu kulit Tapi tertulis di situ Kan orang dulu kan Kalau ini kertas atau pakai kulit Kulit sapi kah atau kulit hewan kah gitu Jadi kayak kertas gitu Ada nama Allah di situ Padahal dia dalam keadaan setengah sadar Setengah mabuk gitu Nyeker Gitu Pas dilihat ada nama Allah di situ Langsung diambil Bukan cuma itu Bahkan dia belikan minyak wangi dengan uang yang dia punya dan dia wangiin tuh tulisan nama Allah Taala yang ada Allahnya dan diletakkan di atas lemari pas dia pulang begitu dan dalam keadaan setengah sadar setengah kagak pas dia tidur dia mendengar seruan suara yang berkata wahai Bishr kau telah mewangikan namaku sungguh aku akan mewangikan pula namamu dalam suara yang dia dengarkan. Apa yang terjadi? Oh, subhanallah. Dia taubat akhirnya ikhwan. Berubah keadaannya. Dapat hidayah dan taubat. Dan menempuh jalan yang baik, yang mulia. Mulai menimba ilmu. Mulai mensucikan dirinya dari segala maksiat. Nah, ketika itu beliau dalam keadaan nyikir. Nah, semenjak itu beliau enggak mau lagi pakai sendal. Oh, kenapa? Beliau berkata, inilah keadaanku ketika aku berpulang kepada Allah Ta'ala. Ketika aku sadar. Ketika aku taubat, ketika aku pulang kepada Allah, aku dalam keadaan enggak pakai sendal. Berarti beginilah aku selamanya insya Allah. Nostalgia dengan saat taubatnya. gitu. Yang saat taubat itu saat yang mulia. Nah, nostalgia dengan saat taubatnya. Makanya beliau kagak mau pakai, pakai sendal. Ah, juga you look al-Hafi. Bishr yang nyeker. begitu. Bishr bin al Ini seorang awliya yang tenar ya di zamannya. Begitu. Anda bayangkan. Beberapa abad kemudian ada seorang ulama ahli hadis yang sangatlah terkenal. Al-Khatib Al-Baghdadi. Itu muhaddis yang sangat luar biasa dalam ilmu hadis itu namanya terukir dengan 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 hebat. Karangannya banyak dalam ilmu hadis, dalam sejarah, nah. Dan luar biasa apa namanya jasa beliau dalam ilmu hadis ya Al-Khatib Al-Baghdadi. Nah, beliau ini sangat mengidolakan Bishr al hafidh Al-Khatib al-Baghdadi itu sangat mengidolakan Bishr al hafidh Tapi Bishr al-Hafi ini lahirnya di Naisabur Tapi beliau wafat di Baghdad Dan dikubur di Baghdad Nah Suatu so, hari Al-Imam Al-Khatib al-Baghdadi Seorang muhadith yang ma'ruf itu Beliau naik haji Pas di haji beliau sempat untuk minum air zam-zam Nah begini ikhwan masyaAllah air zam-zam itu masyaAllah luar biasa mulia ya Baginda Nabi Asal bersabda Ma'u zam-zam lima syuribalah Air zam-zam itu uh, Bisa untuk uh, Mengkabulkan apa yang kita niatkan Ketika kita minum, minum air zam-zam itu Makanya kalau kita minum, minum air zam-zam Pasang niat yang banyak Dahulu Sayyidina Umar bin Khattab ketika minum air zam-zam Beliau berniat, Ya Allah aku niatkan air ini Untuk menghilangkan dahagaku Di padang mahsyar nanti Maka nah, begitu tuh niat ulama kita ketika mereka minum air air zam-zam. Jadi Bishr jadi apa namanya Al Khatib Al Baghdadi ketika beliau minum air Zam Zam beliau minum dengan tiga niat katanya. Nah niat yang pertama semoga Allah Taala mengizinkan dia untuk mengarang kitab membahas tentang sejarah kota Baghdad. Nah, beliau waktu itu tinggal di Baghdad orang Baghdad. Nah pengen beliau nulis kitab membahas tentang sejarah kota Baghdad. Itu hajat yang pertama. Hajat yang kedua, semoga Allah Taala menjadikan dia ulama hadis. Seluruh dunia merujuk kepadanya dalam ilmu hadis di zamannya. Ah, itu hajat yang kedua. Tidak tanggung. Bukan cuma jadi ulama, jadi ulama rujukan sedunia dunia ah, dalam ilmu hadis. Itu doanya yang kedua. Doa yang ketiga, semoga Allah Taala menjadikan kuburannya di samping kuburan Bishr al hafiq sampai hmm. sampai dia mengidolakan Bishr al Hafi sampai sampai dia berdoa ketika Ya Allah jadikanlah kuburanku samping kuburannya Imam Bishr al Hafi ini tiga doa apa yang terjadi? Nah ini cerita dituliskan oleh Imam Ibn Asakir ya dalam tarikh dimish. Now tiga hajat itu Subhanallah yang pertama beliau minta untuk bisa menulis sejarah kota Baghdad dan memang akhirnya beliau mulai menulis sejarah kota Baghdad dan Beliau mengarang kitab. Wah, kalau cetakan sekarang ada mungkin 17-18 jilid besar. gitu Setiap jilidnya besar. Namanya Tarif Baghdad. Sejarah Baghdad. Dikabulkan itu hajat pertama. Akhirnya dia benar-benar mengarang kitab sejarah Baghdad. Hajat yang kedua benar. Dan beliau akhirnya menjadi muhadith rujukan. Dalam ilmu hadis di zaman itu. Semua ulama merujuk kepadanya. Begitu ikhwan. Kebanyakan sanat juga merujuk kepadanya. Enggak boleh itu hajat yang kedua itu. Tinggal hajat yang ketiga. Apa itu hajat yang ketiga? Kan yang jadi kuburannya di samping kuburan Bishr Al-Hafi. Apa yang terjadi? Haji. <laughs> Ketika beliau wafat, dia wasiat sama anak-anaknya, sama kerabat-kerabatnya, sama murid-muridnya. Jadikan kuburan nenek di samping kuburan Bishr Al-Hafi. Oh ya khair, insyaAllah. Ketika beliau wafat, ya sudah. Anak-anaknya sama kerabatnya mau lihat itu manbaroh itu di samping kuburan Bishr al Hafi emang ada tanah kosong mau dikenduk mau digali buat kuburannya al Khutib al Baghdadi tahu-tahu ya sudah ada orang yang yang gali tanah kosong itu untuk dijadikan kuburan ada orang baru wafat juga nih ceritanya nah, kagak tahu dilihat lihat di mana tanah kosong dikenduk di situ keluarganya gitu keluarganya al Khutib al Baghdadi dan murid-muridnya bilang wah pak ini kami di sini aja nih Uh, saudaranya bapak cari tempat lain deh oh, marah-marah dia kagak bisa saya duluan kok yang ngambil tempat ini ini enggak tempat ini buat keluarga saya mau ini ego nggak bisa ya dia duluan ya dia duluan gimana lagi nggak bisa pokoknya oh, keluarganya ini telah datang keluarganya Khalil Baghdad deh ya gimana lagi sudah nggak apa deh kita ngalah deh sudah kita cari tempat lain jadi akhirnya keluarga Imam Khatib al-Baghdadi Ya dah menggali tempat lain agak jauh daripada uh, kuburannya Bishr al al Hafi. Gitu. Ya, enggak di, enggak kabul berarti enggak makbul berarti doa yang ketiga. Tapi entah dulu nih ceritanya. Jadi digali lah kuburan yang lumayan, lumayan agak jauh. Kuburan dah siap gitu, kosong. Yang satu kuburan juga dah digali di samping kuburan Bishr al Hafi. Apa yang terjadi? Sudah habis disolatin jenazah beliau dibawa digotong ke makbarah tahu-tahunya -tahu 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 keluarga yang ngono yang meninggal kerabat mereka itu mereka salah jalan nah, yang semestinya berjalan ke kuburan yang sudah digalikan untuk mereka di samping kuburan Bashir al-Hafi mereka sana belok sana ditaruh mayatnya dimana? di mana? Uh, di liang lahat yang semestinya buat Al-Khatib al-Baghdadi pas datang jenazah Khatib al-Baghdadi dibawa oleh keluarganya mau ke tempatnya tahu tuh sudah ditempatin sama orang yang itu lah tuker itu nih ambil dong no yang tempat yang tempat kita yang di sana di mana nih di samping kuburan di al haf ya sudah akhirnya benar khatib al baghdadi kuburannya di samping kuburan di al al haf oh makbul berarti tiga tiga doanya mak makbul <laughs> ini lagi musim nih sekarang nih biasanya banyak orang pulang haji sekarang kan ya eh. eh, biasanya oleh-olehnya apa biasanya tuh. Air zam-zam biasanya kan oleh-olehnya itu Korma, kacang-kacang, segala macam Air zam zam, jangan lupa uh, untuk pasang nih pasang niat. Terserah mau niat apa aja, Terserah mau niat hajat dunia oke, okay. mau niat hajat akhirat juga Masya Allah silahkan. Pasang pasang niat yang banyak ketika minum air air zam zam. Soalnya ada hadisnya ma uzam zam lima syuri kata nabi Asal. Air zam zam itu untuk yang diminum untuk Nanti untuk apa minum air zam zam? Itu udah jadi deh kayak gitu. Ah oh, wahai Juga kalau kita lihat orang yang pulang dari haji kita minta doa dari mereka jangan lupa ya jangan cuma minta sama-sama aja <laughs> minta doa aja kan kenapa karena doa mereka makbul katanya dalam riwayat dikatakan Allah maghfir lil haj wa liman istaghfar lahu haj ya Allah ampunilah untuk orang-orang yang naik haji dan juga orang-orang yang dimintakan doa ha. atau dan juga orang-orang yang didoakan gitu artinya dan orang-orang yang didoakan orang-orang yang naik haji dapat pengampunan juga. Ada aje makanya. Kalau kita lihat orang yang baru balik dari haji, kita minta doa maghfirah. Karena dapat doa dari bagi Nabi SAW. Mereka dapat doa. Dan juga kita kena kena doanya. saja. Salam Nabi Muhammad. Allah SWT. Nah, begitulah. Bishr al-Hafi. Nah, di sini beliau menutup pembahasan. Bab pertama beliau berkata, Imam Muhammad berkata, Wa fadailu taqwa wal muttaqina aktharu min an tuhsar. وقد بسط الكلام في التقوى الامام الغزالي في منهاجه ولقد لاحظنا ان كلامه بعض ما ذكرناه beliau berkata dan keutamaan keutamaan takwa dan juga keutamaan orang-orang yang bertakwa itu aksar, itu banyak sekali kalau mau dihitung tak bisa dihitung Aksar min antuhsor tuhsar untuk dibatasi atau dihitung dihitung susah kalau kita menghitung berapa ayat yang membahas takwa berapa hadis enggak terhitung ikhwan waqad basat al kalama dan sungguh telah membahas panjang lebar pembahasan tetap tentang takwa siapa al imam al ghazali imam ghazali di mana dalam kitabnya minhaj minhajil ab minhajil abidin ila jannati rabbil alamin itu kitabnya imam ghazali itu termasuk kitab yang terakhir dikarang oleh imam ghazali Ya, jadi Imam Ghazali setelah mengarang macam-macam kan -macam kitabnya kitab ini kitab itu yang fikih yang usul mustasfa atau yang lainnya dalam aqidah juga ada tersat fil i'tiqad kemudian beliau mengarang ihya ulumuddin yang sangatlah tenar itu mengarang kitab-kitab yang ringkas juga bidayah Z hidayah dan juga mengarang semua perjalanannya dalam kitab al-munqidh nah, min ad-dhalal dan juga kimia sa'adah ila akhir panjang lebar di akhir hayatnya beliau menulis kitab yang itu menjadi kitab terakhir yang beliau karang namanya minhajul abidin nah minhajul abidin ini Uh, disyarahkan oleh salah satu ulama Indonesia dengan Syekh Ihsan namanya Allah oh. kata Syekh Ihsan jempes Ada orang Jawa yang wafat di sana Wah kata itu termasuk uh, kitab yang tenar namanya Siraj oh, Siraj Talib ini Siraj Talib syarah min hajul abidin tiga jilid besar Masya Allah jadi ulama Indonesia itu Masya Allah ikhwar ulama kita itu Uh, kita banggakan kiai-kiainya, tokoh-tokoh ulamanya, habah baik ini juga masya Allah ulama-ulama Indonesia luar biasa. Nama-nama mereka sangatlah harum. Mungkin kita enggak terlalu kenal. Ulama-ulama di luar sangat mengenal ulama-ulama Indonesia. Syekh Iksan dan lain-lain sebagainya. Ikhwan. Ya, ini hajul abidin. Nah, situ pembahasan panjang lebar tentang taqwa. Waktu lepas, nah dan sungguh telah kami ringkas dengan kalamihi daripada pembahasan Imam Ghazali itu ba'dha ma dzakarna sebagian yang kami sebutkan. Jadi yang beliau utarakan di sini adalah ringkasan daripada apa uh, namanya pembahasannya Imam Ghazali. Nah, di sini makanya beliau sedikit menukil perkataan Imam Ghazali sebagai penutup tentang takwa. Qala faslun qala al-Imam al-Ghazali berkata Imam Ghazali At-taqwa quran tutlaqu ala salasi <tuh> Imam Ghazali ini luar biasa kan ini sosok yang luar biasa. Dalam semua ilmu luar biasa ya Ilmu fiqih, wah masya Allah beliau adalah rujukan utama dalam ilmu fiqih di madhab syafi'i di zamannya. Kitab-kitabnya itu menjadi kitab-kitab utama. Semua kitab-kitab di madhab syafi'i adalah ringkasan daripada ringkasan, ringkasan, ringkasan daripada kitab-kitabnya. Al-Wajiz ataupun Al-Wasid ataupun Al-Basyid. Juga Al-Fulasahnya. Usul fiqihnya Masya Allah, Al-Mustasfa itu menjadi kita perujukan juga dalam ilmu usul menjadi salah satu dari empat kita perujukan dalam ilmu usul fitih yang luar biasa kan ya nah dalam ilmu aqidah dalam ilmu tauhid juga masya Allah yang tenar juga di antaranya kitabnya al iftisad fil aqidah nah dalam ilmu tazkiyah Apalagi lagi ya ulumuddin dan dalam ilmu falsafat kan beliau ini sosok filosof Islam yang terkenal jadi orang-orang barat orang-orang luar sana ketika mereka uh, melihat muslimin siapa ilmuwan muslimin langsung yang nyantol yang Ghazali yang mereka yang mereka kenal sebagai tokoh atau filosof. filsuf wah kata walaupun awal-awal beliau punya catatan-catatan khusus terhadap ilmu falsafat itu ya tahaf maqasidul beliau karam juga beliau karam tahafutul falasifah naam dan beliau luruskan falsafat yang tersebar di zaman beliau itu. Dan beliau Masya Allah sangat menganjurkan kita untuk belajar ilmu logik, ilmu mantik, ilmu logika. Beliau mengarang tiga kitab sampai dalam ilmu logika itu. Nah, di antaranya Mi'yarul Ilm Wahakadah. Alakulihan. Al-Gistosul Mustaqim juga di antara kitab mantik yang beliau karang. Alakulihan. Jadi Imam Ghazali luar biasa, ikhwan. Islam yang luar biasa yang namanya harum di mana-mana Nah, Imam Ghazali ini meneliti kalimat taqwa di Al-Quran ada berapa kali terulang. Dan setiap terulang itu maknanya apa aja. Dan beliau berkata, At-taqwa fil-Quran, kalimat taqwa yang ada dalam Al-Quran, semuanya dari awal sampai akhir. Tutlaku ala thalafi ma'anin. Kalau kita lihat artinya, itu kembali ketiga. Jadi taqwa mempunyai tiga makna. yang Allah Ta'ala gunakan lafad taqwa di Al-Quran tidak keluar daripada tiga makna ini. Ini luar biasa, ikhwan. Ini penelitian seperti ini, penelitian yang bukan biasa, yang sangatlah luar biasa. Dikumpulin semua, apa namanya, lafat taqwa itu. Eh, ya, kalau sekarang kan gampang ya. Kalau sekarang, nah kita tinggal kalau ngetik gitu, entah di office, word, atau di yang lainnya. Tulis taqwa berapa kali terulang, langsung sekian. Macam-macam itu. Atau ittaqum, atau ittaqih. Nah, mesti kita dengan mudah lihat berapa itu al-taqwanya. Atau Baru atau-atau kita lihat tafsirnya apa. Itu zaman sekarang kita dimudahkan oleh teknologi. Zaman yang mau zalika enggak ada gitu kan. Jadi luar biasa benar-benar kuat beliau punya ikat ingatan dan benar-benar hebat analisanya gitu. Nah, oh, Subhanallah, orang-orang dulu ikhwan walaupun teknologinya enggak semaju kita. Tapi semangatnya luar biasa ya. Jauh. Namanya yang dia bilang kemajuan teknologi itu uh, bagus sih ya, bagus, tapi membuat kita malas. <laughs> Dampak negatifnya kita jadi malas. Tapi kalau aku lihat, eh bagus digunakan untuk kebaikan. Nah. Luar biasa. Dulu ada seorang yang terkenal uh, kezalimannya. Namanya Hajjaj bin Yusuf Al-Thagafi. Di zaman tabi'in dia hidup tuh. Oh, dia banyak menzalimi orang, membunuh para ulama, membunuh para sahabat. Tapi dia itu hafal Quran. Oh, tapi hafal Quran. Dia sempat menjabat sebagai khalifah di beberapa wilayah gitu. Di zamannya dinasti Umayyah, dinasti Bani Umayyah, Umayyah. Apa namanya? Nah, dia itu hafal Quran dan terkenal dia itu hafalan Qurannya kuat banget. Kuat, kuat banget luar biasa. Jangan lupa dan tahu berapa kali kalimat ini terulang ini terini wah tahu nih nih dia ini punya jasa dialah orang yang apa namanya katanya walaupun ada banyak pembahasan sebenarnya dialah orang yang yang membuat baris fathah do makasroh dalam bahasa Arab dulunya dalam bahasa Arab tuh kagak ada fathah do makasroh bahkan dulu tuh kagak ada titik malahan ini kita nggak bisa bedain ini nun apa ta apa sa apa ya apa ba gitu Belum ada titik. Sampai ada beberapa ulama yang mentitiklah. Di zaman Hajjaj bin Yusuf, dia membuat baris fathah begini tulisnya, dhamma begitu, dan kasrah begitu. Dalam ilmu sastra Arab memang dia berjasa. Tapi ala kulli hal, dia itu terkenal dengan kuat hafalannya. Pernah suatu hari, pernah suatu hari dia berjumpa dengan seorang perempuan. Gitu. Si perempuan ini kagak tahu dia namanya Hajjaj bin Yusuf si perempuan itu sering dengar namanya Hajjaj bin Yusuf seorang yang zalim begitu akhirnya suatu hari si perempuan itu berpapasan dengan Hajjaj bin Yusuf sama rombongannya langsung ini tahu enggak namanya Hajjaj bin Yusuf kenapa emang wah dia itu zalim tuh dia itu begini begitu si perempuan yang tahu yang depannya ini yang namanya Hajjaj bin Yusuf nih <laughs> Dia dengarin nama dia oh gitu yang di belakangnya waduh ada hadisnya pastinya Jadi itu nggak tanggung tanggung ya kalau ngabisin orang, dia ya emang ya kejam sih dalam sejarahnya sih emang gitu <laughs> dalam ceritanya. Oh. apa yang terjadi pas udah kelar itu perempuan tuh ngomong si perempuan tuh juga masya Allah, apa hafal Quran juga dia, dan dia juga punya analisa beberapa analisa analisa di Al Qur'an. Oh, kelar langsung Hayat bin Yusuf, kau tahu siapa aku? Akulah yang kau bicarakan pulang langsung si ibu itu bingung nggak bisa ngomong nah, sudah yakin oh minta lagi udah habis deh kalau gitu Pindah alam kalau gitu minta <laughs> lagi kinda alam <laughs> nah oh, tapi akhirnya si ibu ini bilang kayak gini maafkan aku demi that yang no, eh. dalam firmannya tertulis kalimatkanlah hanya di setengah terakhirnya. Artinya apa? Begini. Kalau kita lihat Al-Quran. Ada berapa kali terulang kalimat kalla. Kalla. Saya alamu sama kalla. Saya Kan banyak tuh kalimat kalla. Kalla bal rana ala pulubih makan kanu Ini kalau kita lihat kalimat kalla ini kagak ada di 15 juz pertama. Enggak ada. Semuanya di 15 juz terakhir. Nah ya, gitu. Itu artinya. Jadi si perempuan ini menganalisa kalimat kalla berapa kali terulang dan semuanya di setengah terakhir. Nah, dia bersumpah dengan itu. Demi zat, demi Allah maksudnya. Yang dalam firmanya itu tertulis kalimat kalla hanya di setengah terakhirnya. Hajar bin Yusuf dapat informasi ini baru. Wah, wow, wajib ini, faedah baru ini. Dia tidak tahu. Dia memastikan, benar tidak? Okey. Dia bilang, okey saya akan cari. kalau adekanlah di setengah pertama Quran nanti habisin apa yang terjadi dikatakan dalam sejarah itu ketika hajat bin Yusuf mau naik kuda jadi begini dalam waktu yang sangat singkat dia meletakkan kaki kirinya ke tempat naik kuda itu buat nonggangin kuda kan dalam waktu meletakkan kaki kirinya tuk, sampai dia menonggangin kuda set perlu berapa detik, perlu perlu berapa detik itu ini dua detik tiga detik itu sudah beli sudah di hitung semua Al-Qur'an itu. Dia al Qur'an cuma di di zaman yang sangat singkat itu ikhwan. Pas mau nunggangin kuda. Mulai dari meletakkan kaki kirinya di tempat yang buat kaki itu dan dia naik bim, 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 bim. Di masa yang singkat itu langsung dia sudah menganalisa terus mana kalimatkan lah mana kan nikmatkan, mana lafadzkan lah benar gak, gak ada di setengah terakhir gak, gak ada di setengah awal yang ada cuma di setengah akhir pas dia naik kuda betul engkau wahai ibu nggak ada kalimat lah di setengah pertama ini komputer kita bisa nggak kayak gitu komputer kita ya e, eh, bisa kali cepat <susur> tapi utama analisa ini jus mana yang gak ada nggak ada jus pertama ada nggak ada jus kedua itu perlu waktu ya hati kita pakai komputer nggak secepat itu dia nggak pakai komputer langsung cuma dua tiga detik <sul> dia apa namanya search yang cepat dia langsung analisa Betul. Oh benar kau wahai ibu Eh sudah dimaafin itu ibu akhirnya tuh nah, Akal-akal yang kayak gitu kan Masya Allah ya Walaupun di akhir ceritanya Hajat bin Yusuf itu berkata Ya Allah orang-orang mengira Kau tidak mampu untuk mengampuniku Karena saking banyak yang harus Tapi aku serahkan kepada mu. Wah kata Katanya gitu dia tahu akhirnya Di akhir hayatnya Tapi aku lihat Gak usah dibahas tentang, tentang <laughs> dia Nah, Imam Ghazali adalah orang yang serupa. Imam Ghazali beliau menganalisa takwa itu di Al-Qur'an berapa kali terulang. Baik pun takwa ataupun yang yang mustaqat at-taqwa seperti ittaqu taqu wattaqi wattaqi gitu. Nah. Ya Allah. Ittaqullaha ila akhir. Semua yang berkaitan dengan takwa al-muttaqin gitu. Beliau itu semua dan setiap tiap satu itu maknanya apa? Beliau berkata, sumpah takwa di Al-Quran tidak keluar dari tiga makna. Nah, ini luar biasa analisa ini, nah, kita baca. Nah, ahaduha bima'na al-khasyati wal-haibah. Takwa digunakan di Al-Quran dengan makna al-fasyah, takut. Wal-haibah, wibawa. Al-haibah artinya wibawa. Al-khasyah artinya rasa takut. Bisa takwa diartikan takut, bisa. Seperti contohnya, di antara ayat yang Allah Ta'ala gunakan lafad takwa, dengan arti takut dan wibawa wa iyaya fattaqul kata Allah taala iyaya kepadaku bertakwalah kalian maksudnya apa ini kepadaku takutlah kalian hakal itulah ihwar jadi di sini Allah taala menggunakan lafaz takwa dengan makna takut atau kewibawaan Allah taala sangat berwibawa sehingga hambanya takut itu wa iyaya fattaqul itu di antara contohnya ya Taqwa digunakan dengan makna takut. Naam. Yang kedua, wasadi di makna taat wal ibadah. Nah, yang kedua, lafaz nah, takwa digunakan untuk makna ketaatan. Bertakwalah artinya berbuatlah taat. Bertakwalah artinya beribadahlah. Gitu. Bukan cuma takut yang di hati tadi melampiaskannya dengan ibadah. Begitu itu makna yang kedua. Dan ayat yang Allah Ta'ala gunakan lafad taqwa yang artinya ibadah ittaqullaha haqqa tuqatihi itu antaranya. artinya beribadahlah kalian kepada Allah dengan sebaik-baiknya ibadah itu ittaqullaha mastata'atum bertakwalah kalian sebisa sebisanya maksudnya beribadahlah kalian sesuai kemampuan kalian nah itu artinya Takwa, taqwa ibadah ibadah di sini bukan takut tapi ibadah kita nomor dua nah Nomor tiga, wathadis wathadisu bermakna tanzihil qalbi anis zunub. Ah, uh, makna yang ketiga adalah membersihkan hati dari dosa. Takwa artinya mensucikan hati dari dosa. hadha wal hakiqah dan inilah hakikatnya takwa. Ah, uh, mensucikan hati dari dosa. Begitu ya, Fuad. Nah, di antara ayat yang Allah Ta'ala gunakan lafad taqwa untuk makna ini, apa tadi? Menyucikan hati dari dosa. Menghindari dosa. Allah Ta'ala, Umi ta yuti'ullaha wa rasulahu wa yakshallaha wa yattaqhi. Giraat kita, wa yattaqhi. Giraat Abu Amr, wa yattaqhi. Umi yuti'ullaha wa rasulahu wa yattaqhi. Taqh, wa yakshallaha wa yattaqhi. Ulaikahubul faizun. Nah, kalimat wa yattaqhi. Wa yattaqhi. Dan man, dan bertakwa kepadanya. Maksudnya apa? Ah membersihkan hati dari dosa. Namun yuti Allah berarti siapa yang taat kepada Allah, warasulahu dan taat kepada Rasulnya, wayaksha Allah dan dia juga takut kepada Allah. Ini sudah terulang ya, sudah sudah apa namanya sudah di, diutarakan. Khosyahnya ada di sini, taat ad juga ada. Lalu apa arti wayat takhi? Kalau kita tafsirkan wayat takhi dan bertakwa kepadanya, takwa adalah takut. Sudah ada nih wayaksha Allah. Sebenarnya sudah ada wayaksha Allah. Lalu apa? maknanya bertakwa di sini bukannya khasyah bukan beribadah ada juga sudah dari awal ayat amayuti allah wa rasulahu taat kepada Allah itu ibadah lalu apa arti wa yattaqi wa yattaqi di sini dan bertakwa kepadanya bukanlah artinya khasyah karena ada sebelumnya dan bukanlah artinya ibadah atau taat karena juga ada sebenarnya artinya takwa di sini menjaga hati dari dosa menjaga hati dari Inilah makna takwa yang digunakan di ayat ini ikhwani. Naam. Dan sebenarnya ini adalah hakikatnya takwa kata Imam Haddad. Dan juga beliau menukil dari Imam Bazali. Ini adalah hakikatnya takwa kita menjaga hati kita dari dari dosa. dan memang modal utama kita untuk kesejahteraan akhirat yang abadi adalah hati yang bersih. Naam, illam atallaha biqalbin salim di hari itu tidak ada manfaat. Yang mana yang fa'amalu wala banun Harta enggak manfaat ha, Anak kagak manfaat Enggak ada yang manfaat yang kita punya Kecuali satu Kalau seandainya engkau punya hati yang bersih Yang selamat ha, Engkau bisa berjaya di akhirat nanti Begitu Ifwan Nah ini adalah hakikatnya takwa Beliau berkata Wa'alal jumlah Secara globalnya ha, Secara globalnya Fattaqwa ibaratun anittiqai sakhatillah Wa'iqabihi bimtisali ma bihi amar wa wajtinabi ma anhu nahaa wa zajar wa ala jublah, secara globalnya garis besarnya fattaqwa takwa itu adalah ibarat atas apa takwa itu takwa itu adalah ibarat uh, atas ittaqa satillah menjauhi kemurkaan Allah nah gini kalau dalam bahasa Arab ittaqa itu artinya berhati-hati ikhwan nah makanya kalau kita cari ya dengan ilmu surf, grammar grammarnya bahasa Arab takwa itu tidak dari kata apa sih ujung-ujungnya ntar bakal kita nemu begini ada of ada wow di situ kemudian ada alif entah itu alif lagi nah atau bisa dijadi uh, yang bisa yang aslinya ya wakoh ya gitu atau bisa dibolak-balik itu ada ilmu khusus dalam ilmu bahasa ajib ya ada namanya ilmu al-ishtiqaq uh, di antara yang paling tenar membahas um, ilmu ini Ibnu Jinni Imam Ibnu Jinni dalam kitabnya Al-Khasa'is dan juga Tha'alabi dalam kitabnya Fiqhul Lughah jadi dengan huruf-huruf itu kita bisa memahami makna daripada kalimat ini dan mereka punya faedah yang ajaib ikhwan kalimat huruf kha contohnya fa dan huruf shin fa itu kalau bisa, huruf-huruf kha kalau seandainya ada di suatu kata pasti itu akan ada E, makna daripada kotor. Oh iya, karena kho itu kayak ada kotornya gitu. Nanti coba engkau teliti dari awal sampai akhir. Setiap kalimat yang ada kho ini pasti ada unsur. Begitu. Mereka sampai begitu, sampai mendalami ilmu bahasa, sampai memahami setiap tiap huruf itu apa. Apa namanya kulturnya. Sampai segitunya. Nah, kalau kita dengan ilmu itu memahami kalimat taqwa dari apa digunakan, itu kalimat taqwa waqo, waqa, ya atau alif itu pasti ada unsur kehati-hatian. Jadi kalau kita lihat dalam grammarnya kalimat taqwa itu pasti ada unsur kehati-hatiannya. Dalam di antara fiil yang ma'ruf waqo, waqa yaqi, wiqo ya. Artinya menjaga-jaga, berhati-hati. Di antara ayat yang digunakan, ku angfusakumu ahlikum naro artinya jagalah. Begitu ya kawan, jagalah diri kalian dan keluarga kalian daripada api neraka. Betul. Fi'ilnya qi artinya jaga, hati-hati, waspada. Begitu. wiqayah Apa begitu Ifar? Nah, makanya pernah di di utarakan kepada Sayyidina Umar bin Khattab, ada seorang sahabat yang bernama, yang bernama Ubay, Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab ditanya oleh Sayyidina Umar bin Khattab, "Wahai Ubay, apa itu taqwa jadi Sayyidina Umar nanya sama Ubay bin Ka'ab padahal Sayyidina Umar Masya Allah Or, biasa Ubay bin Ka'ab masih muda maka Ubay bin Ka'ab menjawab wahai Umar bin Khattab Amma salak tatariqan dha syaukin pernahkah engkau berjalan di jalan yang di situ banyak duri-durinya di bawahnya enggak lah iya pernah aku berjalan di jalan yang banyak durinya di bawah-bawahnya fa madza sana'ta Lalu bagaimana engkau buat? Maka berkata si Umar, syamartu wajtahadtu, maka aku berhati-hati memilih tempat yang enggak ada duri ini. Begitu caranya, biar selamat dari duri. Qala fa dzalika huwa taqwa. Nah, itulah hakikatnya takwa. Nah, sudah dikiaskan gitu. Persis berjalan di jalan yang banyak durinya. Lah kayak gitu persis kita takwa. Jadi kita di dunia ini adalah suatu jalan perjalanan. yang banyak durinya jangan santai kan kita nginjak duri kehati-hatian seseorang jangan sampai kaki nginjak duri itulah yang semestinya kehati-hatiannya terhadap maksiat hindari maksiat itu sebagaimana engkau menghindari kakimu dari duri wah kah nah, la ilaha nah jadi takwa adalah uh, ittiqo menghindari berhati-hati gitu menjauhi murkanya Allah wa yaqabihi dan siksanya. Dengan apa? Bilsani ma bi dengan kita mematuhi apa yang Allah perintahkan kepada kita. Wa jtina bi ma'an wa dan kita meninggalkan apa-apa yang Allah Taala cegah kita, larang kita dari itu. Wa haqiqatu taqwa. Nah ini adalah perkataan terakhir hakikat dari bertakwa adalah definisinya apa? Kembali beliau mendefinisikan. An la yaraka ma walaka haitsu nahaka Wala'iyuf gidaqa haitsu amaraka wassalam. Wah oh, luar biasa ini. Hakikat takwa adalah hendaknya Tuhanmu tidak melihatmu di tempat-tempat yang Ia larang engkau ada di situ. Poin pertama. Dan hendaknya Tuhanmu tidak kehilanganmu di tempat-tempat yang Ia berharap engkau ada di situ. Allah berharap kita ada di mana di tempat ini ini. Jangan sampai kita absen dari tempat itu ketika Allah Taala melihat tempat itu. Enti enggak ada pada Allah mengharapkan kau ada di situ, tapi kau enggak ada. Berusaha engkau ada di tempat-tempat yang Allah Taala berharap engkau ada di situ. Dan jangan sampai kita ada di tempat-tempat yang Allah Taala berharap engkau tidak ada di situ. Tempat-tempat yang Allah Taala murkai. Allah berharap engkau jangan ada di situ. Ayo dah hindari. Jangan sampai Allah menemukan kita kepergok. Jangan sampai kita dipergok dipergokin oleh Allah Taala di tempat yang Allah Taala enggak mau kita di situ. Eh, kita ada di situ. Jadi hakikat takwa adalah jangan sampai Tuhan memergokinmu di tempat yang Ia tidak mau engkau di situ. Dan jangan sampai Tuhan kehilangan di tempat yang Ia berharap engkau ada di situ. Itu definisi takwa yang sangatlah indah ikhwat. Dan beliau menutup dengan wassalam. Nah, itulah pembahasan pertama dalam tak dalam takwa. Insyaallah kita akan lanjut kembali membahas pembahasan yang kedua kata jadi di sini setiap fasal itu berupa bab-bab ikhwar yang fasal pertama masalah takwa nih yang kedua ntar masalah al mujazah bahwasanya setiap amal itu ada ada balasannya ya, semoga Allah Taala menjadikan kita daripada hamba-hamba yang ber, yang bertakwa Allah Taala tanamkan takwa itu di hati kita ya, karena emang sebenarnya nggak mudah untuk menanamkan takwa ya murni ya pilihan dari Allah Taala semoga Allah Taala memilih kita daripada hamba-hambanya yang ia pilih ya dan daripada hamba-hamba yang Allah telah tanamkan takwa itu di hatinya sehingga tumbuh amal-amal yang soleh yang berupa khosyah kepada Allah kemudian ketaatan dan keibadahan dan ibadah dan juga hati yang suci daripada dosa amin ya rabban ayan al Allahumma ya manafaga ril sayril al sayru'ana alaih wafiqna Allahumma ril firwa ayinna alaih Allah marzukna taqwa wa zayinahu fi qulubina wa karrih inayna al-kufra wal fusuq wal isyan wa ja'alna minar rasyidin يا منفق <applause> أهل الخير الخير وعنهم عليه وفقنا اللهم للخير إن عليه ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة آمين الحمد لله